प्रतिभा भौमिक जी, आप मांडई को छोड़ दीजिए, मांडई को मत छूटिए। इस बार मांडई का जनता आपको जवाब देंगे। বিপ্লব দেব, আপনি তো চলে গেছে, এখন মানিক সাহাও আইছে, মানিক সাহাও চলে যাবে। Kwbangma bar chini stadium, Goromani stadium rogo Pratibha Bhowmik central naki bo minister bo phai tamo sapai Mandai taklai bo tlang sinai hinwi chwngno sawi tongo. Pratibha Bhowmik no media rokni bisingtwi kaisa kok no ang sanani muchungo. प्रतिभा भौमिक जी, आप मांडई को छोड़ दीजिए, मांडई को मत छूटिए। इस बार मांडई का जनता आपको जवाब देंगे। Mandai no hari rinani eto sohoj hai se, Mandai no to pogoi se thane, Tripura hasteo BJP rok jodi khomota tongkhai, phai chwngbai sahos to sahos, mokol nasiklai choba khai hai se. Hari rwi rwnai, Bubagrani o sengkrakni, jotto youths ni chwng swmai tangwi sao, BJP no this time chwng hari rwnai hai se. Biplab Deb, je Biplab Deb agi tamo samani, Tiprasa rok tei Tipraland saliya, abo hai kok samani. বিপ্লব দেব, আপনি তো চলে গেছে, এখন মানিক সাহাও আইছে, মানিক সাহাও চলে যাবে। Aibo ke? Aibo ke? Bubagrani leadership bai 2023 o chwng laibuma sini hai se. Je amang bani rokno chwng chai tongo, je chakri rokno chai tongo, je hisa rokno chwng kanwi tongo, omo se chini sinimung, omo se chini Tiprasani sinimung, omo no chwng kuno dino poknani kok kwrwi. 2018 o tamo sakha vision document, tini hai vision document. Nukhung nukhungo chakri rwnai. Ang swngnani muchungo joto chini janta rokno, jotoni nukhungo no chakri mankha. Chini kokno jotoni nukhungo no chakri mankha. Joto bwrwi rokno no free education rwnani kok. Swngnani muchungo jotoni sajwkno da free education BJP rwkha. Khorang kotor khe waisa BJP rok khna tong Mandaini simi. Jotoni nukhungo no free education mankha. Jotoni nukhungo no mankha. BJP khwnai narak de hai se. Tai no hai borok tamo sakha prai 2000 bata rwna kok, tai 350 taka je regani daily wages rwna kok. Kebo da 350 taka norok mada mankha daily wages ang swngnani muchungo joto khajang tabuk bo chwngno. Tai waisa khorang kotor khe. Tiprasa dopha, oro West no 2000 bosor, 3000 bosor ayu khogwi tong.